Y a través de un llamado del personal de seguridad, del personal policial que está destinado como seguridad acá en el Palacio de Justicia. ¿Cómo ellos tuvieron esa información? El personal en su recorrida, dentro del palacio, una vez que salieron, ¿verdad? Los que tienen turno mañana recorrieron y encontraron ese panletín que le resultó ser sospechoso. A raíz de eso, lógicamente hizo bien su trabajo y llamó a los especializados para que se pueda revisar. Se encontró dos pilas alcalinas y un cargador de aparato celular, pero que le corresponde a la gente del Palacio de Justicia que trabaja en el salón auditorio en la parte de equipo de sonido. En el entrepiso, en el salón auditorio se encontró el maletín.